Tuni hin Khristian sungkuan long ti hi thupi a mang in, holimna vak nei hitin. A masan, Thilsiam Thu bung 7, châng 17. Pathian thu ngaithai tiu. Lei chung ah hin tui chu ni 40 sung chu a hung um a, tui chu a khang deu deu a, long chu a kilap kâng ta'n, tui ah kipat chun a lap sâng deu deu tai. Thuthung Thak lam in, Luka bung 8, châng 22 a pat in 24. Pathian thu ngaitha zom hitiu. Ni khat chu a nungzuite tawh long sung in a lût tau a, dil gâl lang khat lam ah gâlkai hitiu, a hun tia, tichun a kipan tau a. A kitawl lai un ama chu a la imu tai. Dil chung ah chun thigawpi nasa tak a hung hang ta'n, a long uh tui a dim vang vang a, lauthawn um tak in a um tau a. A kiang in a hung ua, a kaitho un, Hotupa, Hotupa, mangthai ding ka hi tau hilam, a tiu a. Ziaphatchun a hung tho a, thigua leh tuifawn kisep vut vut chu a hun vau a, tichun a hung chawl ua, a thip dildel zing tai. Lalpa'n a thu i vak ngaithâkteu i chan chiat un malei sawmpi inla, Pathian ma'n kun in pauchapna nei hitiu. Ka kipâk ui Lalpa, hun pha phat pha lei pia, tuni hun hoi tak mai nangma'n la chate lei musak kit a, la thute a kipawlkhawm theina hun pha ka chan nalai ziak un la kiang kipâk thu ka hun gen uh ahi. Tuni hin Khristian sungkuan long ti thupi a mang a, holimna hung mang ding ka kingaitua a. Keima hi a tinglo a tâklo pen ka hi, ahinla Lalpa, la thu hi Khristian sungkuan tinte'n ka matchâk thei ding uh, poimaw la sakte haw keima mat tâklo mang a nang in hung gendok zaw inla, ei umpi inla, la thagau in ei pawl dingin la panpina Lal Jesu min in ka hung don uh ahi. Amen. Tuni hin Khristian sungkuan long ti hi ngaitua khawm ding hina hin Khristian sungkuan chu bang a hem ti hi va genchian thei dan in va genchian hitin, sungkuan member zosia Pathian lau, Pathian doi gual zel ah khawsa sekte ahiu, ti in va genchian hitin, chuleh Khristian sungkuan long, i thupi i vak tel Khristian sungkuan long hi i ti ta hileh, sungkuan ah Pathian lau, Pathian doi gual ah khawsa sekte, Setan thepna tuipi chung ah tum mang lo ah bit tak ah kilap sâng zel ding leh chia theng zel theina ding ah long ti in vak gen le hin ahi thei diam, ti ahi. Tuni hin Khristian sungkuan tinte hin a masan kingaituana hi nei pum in, i thugente hi vak ngaitha le hin ut a um a, Khristian i la hinau hi kum 100 val a la hi ta. Ahileh Khristian sungkuan hi, Khristian sungkuan chu ka hi suak hi, ka hi kiti ngawn chang hi ding ahi, ahinla, bang hem Khristian sungkuan in i bawl ding, i um ding dan ti haw a helo hi tamtak hi i la um kha sek a, Khristian sungkuan hina hi a la mang dik lo i um sek a. Pathian in Noah kiang ah khan a la gen a, taksa zosia hi, hileh hinna nei zosia subei ding ka hi, nang â dingin long kibawl in, ti'n Pathian in Noah kiang in a la gen a. Noah le Pathian thupiak hi a nial pua, a mang a, tichun haksatna tamtak tawh long a la tu. Bible suitu khenkhatte a la gen dan in, Noah long tuk sung hi kum 100 val lam lut in a ti hi a la gennau i la he. Hi chu Noah hile Pathian in kuangtu ding ah a gen a kha ama hile kum 500 hi ta hi a tiu a. Zia chu kuang ah a lût tu, a lût zaw ua khan kum 600 a tin kum lam le hi dan in Bible suitute chun a la gen u. Ahileh Noa'n kuang a tukna khan a kum a kum a la sukbei ahi. Tuni hin ei un le Khristian sungkuan long i tukna ding uh hi, ni khat ni ni thu ahi tuk zaw ding hi dingin ngaitua um pua. Thil nuam chu hilo ding ahi, haksa ma ma ding ahi. Ahinla, tuni hin Khristian sungkuan long tu i hina hin, Pathian in Noa kiang ah long tun, bit tak ah nang leh la inkuante la um theina ding un tui sâng let hun ah a ti kha ei un le tuni hin i Khristian long uh hi, Khristian sungkuan long uh hi, a tu zing lai le um hitin, a tu pan nailo le um hitin tuni hin a tu zing laite'n le thada lo in, sunzawm zel hitin, a tu pan nailote'n le Noa kiang ah Pathian a gen hi ei kiang ah gen un le ngai tin Khristian sungkuan long hi tu pan dingin tuni hin i va kichial a. A la tu zing a, tuni tiang ah tu zo nailo le um hitin, ahinla zia haw chu le thada puai tin, pang zel hitin, Setan thepna tui phawn lak ah bit tak ah i um theina ding ah chu i Khristian sungkuan longteu hi i tuk ding uh ahi, lungthuai lo ah i tuk ding uh ahi. Eima khang in lawting lo le hinle i chate i tute haw khang bêk ah Khristian sungkuan det tak, bit tak ah, Setan thepna le tum mang lo ah um thei sungkuan kha i tukdaw guat ding hi tuni hin ngaitua thak le hin nop a um a. Chuleh, Noate kha long ah a lût ua khan, a nêk ding a châk ding uh kha pawlût lo leu, amau bep ahi pua, khawvel ah Pathian in a la siam ganchate haw ti khan thil hing a chikim ah kha a lût tua hi, amau haw nêk ding zosia kha le long sung ah kha a puaklût ngei uh hi ding ahi. Hi chu Thilsiam Thu bung 1 ah khan i mu. Ahileh tuni hin Khristian sungkuan long sung ah umte'n le thagau lam an nêk ding tasam lo ah, nêk ding hi i Khristian long sung ua kha i puaklût lo ua, i koitup lo u leh, thagau lam ah gilkial dangchâk ah um zing ding Khristian sungkuan hi theilo ding, Khristian sungkuan piting hi theilo ding ihi ziak ah chun, Khristian sungkuan long sung ah um dingte'n thagau lam an nêk ding i lâkkhawm zing ding ahi. Thagau lam an chu bang hi diam i ti leh, nisin a Bible sim, nisin a insung kikhopna nei, nisin a, hun sin a pauchap, ahiloleh Pathian â ding ah, Pathian gam letna ding ah thilpiakte pia zing, i piak zingte haw kha Khristian sungkuante an poimaw pen ahi ti kha vak ngaitua kit hitin. Chuleh Pathian in Noa kiang ah chun, hinna nei zosia chitin lak ah pani chiat nangma tawh hinghoi khawm ah um dingin long sung ah la puilut ding ahi, a ti. Tuni hin i Khristian long sung ua hi, Khristian sungkuan long sung ua hi hinghoi khawm ding ah, pûk thamai lo ding ah, bei lo ding ah, Khristian sungkuan long sung ah i puaklut ding uh hi a poimaw bangzat hem a um lai in, Khristian sungkuan long sung ah mangthai lo ah hing zing ding ah i puilut tei tei ding uh chu, nisin ah insung kikhopna tawh i an hun sin ua, an changham i koi ding uh Pathian â ding ah, zia hi i Khristian long sung ua mangthai lo ah hing zing ding ah, chuk leh khâl hita hen lang, bangtik kum hile le, i puaklut zing ua, i hinghoi zing ding uh, i thatham lo ding uh ti hi Khristian sungkuan long sung ah i umna hin i hetmil lo ding ti hi i va gen kit nuam a. Ei Manipur area ah numei pawl lamte hin le nasa tak in zia nisin insung kikhopna leh an changhamte hi i la buaipi a, kum bangzat hem chia ta pat in. Nisin insung kikhopna nei thei lam ah hinle Pathian jal in ma i sawn to zel u. Report hi a la kimu thei tiang a i et ta chun, kum 2008 report ah chun, nisin a insung kikhopna nei thei hi in 100 lak ah in 17 in i la nei thei ua, 17% in, 17% hin nisin a insung kikhopna i la nei thei ua. Kum 2020 ahin, 20% in nisin insung kikhopna i la nei thei ua. Kum 2021 hin 25% in nisin insung kikhopna i la nei thei ua. Report lût dan ah i vak et ah chun Pathian jal in nisin insung kikhopna nei thei i la kibelap to zel a, kipâk a um a. Zia ban ah chun, pastor bial nisin a insung kikhopna nei thei tam pen hile, Suknu bialte hi kipâkpi um ma ma zing u. 2020 in le Suknu bialte hi nisin a insung kikhopna nei thei tam pen bial a la hi. Amau hin 2020 in 100 lak ah 62, 62% in nisin insung kikhopna a la nei thei u. 2021 khawmpi report ah chun, Suknu bialte hin 67% in nisin insung kikhopna a la nei thei kit u. Kipâk um ma ma zing ahi. Tu sâng ah le masawn zaw ding ah Khristian sungkuan tinte'n nisin insung kikhopna hi ngaikhawk in, i percentteu hi sut sâng ah hi report kit tak leh tam zaw thei ding ah hi pan la le hin ut a um a, zia ding ah chule i vak kichial ahi. Anchang ham hile i pung nasa ma ma zing u, kipâk a um a. Ahinla, 2020 report leh 21 report hi vak et leh, anchang ham ham thei in zat hi, 2020 sâng in 2021 ah hin, 3% in i la kiam kit u. Ahinla, a ham thei in zat kha 3% in kiam le hinle, a kg zat kha nasa tak in i pung u, 2020 report tawh 21 report i et ahileh, kg 51,662 in kg lam in i la pung kit u, kipâk um ma ma zing a. Ahinla zia tiang ah hin hun tawksa puai tiu, tuni hin unaute, kingaitua thak hitiu. Khristian sungkuan ka hi i ti ahileh, ziate ni hi chawl lo ah tan lo ah, pung zel ah, hat zaw sêm ah i panlâkna ding ahi ti kha ngaitua thak hitin. Kal va suandaw le a ngai pua, ziate ni nasepna hin insung ah taxi a zawngkhal lamte'n le ahiloleh naupangte'n le bawl thei vek ahi. Inkuan ah i pankhawm theina, i sepkhawm theina ahi. Hi ka chun nisin insung kikhopna leh anchang ham nasepna hin, Khristian sungkuan tinte haw i long sung ua hin bit tak ah i um zing lai ua, ziate ni hi hemil lo ah i pan zingna ding uh ahi ti hi hemil lo in, pang thak chiat dingin tu report i mu tiang hi i doi tawk pua, zia sâng ah report hoi zaw, kipâk um zaw nga thei ding ah i sungkuan tinte'n pan la chiat dingin le i va kichial ahi. Chuleh Khristian sungkuan, i Khristian sungkuan long sung ua hi, Khristian sungkuan long sung ah um i hi zing lai ua hi, a pang teitei ding hi a um a. Dan ah, i vak ngaithâkna khan, Luka bung 8na khan i vak ngaitha, nungzuite kha dil gâl kai ding ah long ah a chuangnau ah khan thi gawpi nasa tak in a kinawk a. Zia ni khan i Lalpau Jesu kha zia long ah khan nungzuite kha tawh a la chuang khawm lo hile, nungzuite chuanna long kha tum bang intin, dil gâl lang khat lam kha kai zo lo ding ahiu. Tuni hin kingaitua thak ni tin u, i Khristian long sung ua chu Jesu a pang nam? Jesu pang lo Khristian sungkuan i hi khâk u leh chu, dil gâl kha kai zo lo ding, tum den ding, tum mang ding, thi gawpite haw hung hân tak leh, i long uh kha pang zo lo ding ahi. Thepna thi gawpite haw hung hân hun ah i long uh kha pang zo lo ding ahi. Ziak ah chun, i long sung ua kha Jesu Khrista hi a um nam, a pang zing nam ti hi tuni hin kingaitua thak kit hitin u. Zia ban ah chun Khristian sungkuan long hi, long gik talua ti hi a um thei kit a. Tarsis lam zuan ah tai, long Jona a la chuanna kha, tuisuagiat chung ah thigawpi nasa tak a han ziak ah khan se ding ah kisa ta. Ahileh long pute le a lungkham u, a long sukzangkhaina ding ah khan long pute'n long sung ah vante kha tuisuagiat ah a paithau. Ahileh tuni hin i Khristian long uh hile ginna ah van Kanaan zuan ah i chia lai ua, i Khristian long sung ua i kitawl lai ua hin, i long uh sugiktu ding Setan van matchâk thil tamtak i puak khâk uh ahileh chu, i long uh kha tui lak ah tum ding ahi. Tuni hin kingaitua hitin, i Khristian sungkuan long uh hi a gik talo kha em? Setan matchâk thil van tamtak i puak lût khâk uh ahileh, van Kanaan gam, ginna Kanaan gam kha tung theilo ding hi ti hi ngaitua in, i longteu hi a suzang hitin, Setan thilhitheina i insung ah, i Khristian sungkuan long sung ah i puak lût khâkte kha i paithâk uh ngai hi ti le i vak gen nuam kit a. Khristian sungkuan long i tawlnau hin, i lampi hawnau hile a dik nam ti hi kingaitua thak kit i tin u. Lampi diklo, gari in le lampi a nei a, rel in le lampi a nei a, zia gual ah chun tui chung ah tai longte hile a lampi um ahi. Titanic long kha he chiat ding ihi, kuama helo umlo ding ahi. Titanic longte lampi hawnau kha mi a la haw khâkna ahilona, ahiloleh lampi lauthawn um, ahiloleh vuk khal tamna ahileh lampi hawnau theng un ti vauhilna kha bangvei zat hem a la dong u hile le amau khan a ngaisak puau a, a ngaisak lo ziak uh khan vuk khal lian tak a phukhau a, a long uh kha a tum ah chuang a, mi'n a sung ah chuangte'n le a thipi ua. Zia gual ah chun i Khristian long uh hi a hawna lampi a dik nam? I lampi uh, i Khristian long tawlnau lampi hi en thak i tin u, a dik lo ahileh chu Setan thepna tuipi chung ah chu eu le tuipi sung ah chu tum mang ding, i sungkuan uh kha tum mang thei hi ti ngaitua in lauthawn um ma ma zing ahi. I lampiteu, i Khristian sungkuan long lampiteu hi en pha chiat dingin i vak kichial kit a. Titanic long hi 1909 apat 1911 sung hi, sung ah hin a la siam uh a ti ua. Harland and Wolff Company te'n British Island ah a la siam uh ahi, Titanic long hi. 1912, April tarik 10 ah hin, Southampton ah kipat kha first zawl ni ti tai ti, a khualzinna, tui chung ah a chia daw masakna a masa pen ding, New York zen in Atlantic tuipi in a la tai ahi, Titanic long hi. Ahileh passenger ti tai ti, a sung ah chuang chule 2200 ahi, ti in a chanchin a la zikte hin a la zik ua. Ahileh ama hi a tai chawm ma ma zing a, Titanic long hi. Dakkal 2 leh minute 40 sung ah a tai sung ah kha tum mang ahi ta. Zia Titanic long hi thupi ma ma zing ahi, lian ma ma zing. A thupi bêk, a hoi bêk ziak ah, a siam hoi bêk ziak uh hi tum theilo ding a la ti hial uh hi. Pathian in le sutum thei pua'n a ti ah, a la gen hial uh hi. A min ziang hile Titans kiti, Pathian do namte min a pat hi a la lâk kit uh hi. Ahileh zia long hoi ma ma zing, kiletsakpi um ma ma zing, thupi ma ma zing chu bang ziak a tum zing a hem? Bang ziak a tichun tum zing a hem ti leh, dan a lei vak gen ta, a lampi hawnau, min la lampi hawna a dik puai theng un a ti, vauhilna a mu tiang ua le, a kiletsak ua, a kiphatsak ua, a sâng diak pua a, vuk khal va baw khâk khawlaw hi. Chuleh, long dang ahi, te hin, kihuhhinna di kuang leu hi bangzah hem la kipuak sek uh hi. Amau hi a kisuan ma ma ziak ua hin kuang neu kha le a passengerte, a chuangte kihuhhinna kham ding kha a la paw puau a. Tui chung ah a buai ua le a kihuhhinnau long neu ding kiting talo ah, kihuhhing thei talo ahi ua, a kisuan ziak uh ahi. Chuleh, kuang sung ah hi a nasêmtu khenkhatte'n a la matchâk ding uh hi, a nasêmtute lak ah le a lampi ding uh, a malam ding uh entha pangte hin a matchâk poimaw ma ma a la nei uh hi, gamla tak mu theina durbin hi a la paw kit puau a, a mit ngawn uh kha et uleh gamla tak ah pat khan zia vuk tang lian kha le a la mu puau a, durbin a et lo ziak un. Tuni hin Khristian sungkuan, i Khristian sungkuan lung ua hi, i thagau lampi ua malam kichian tak ah hi i mu theina ding ua hin i thagau lam durbin hi Khristian sungkuan long sung ua hi i paw kha na ve. Thagau lam ah i lampi dingteu i mu masak theilo uleh, eu le, Setan thepna tuipite haw bawkha in, Setan thepna lian takte haw i tuak hun ah le kihukdok thei, kihukdok man lo ding hi ziak ah chun, i thagau lam mitteu sukhat ah, i thagau lam durbin hi i matchâk zing uh ngai hi ti hi i va gen kit nuam a. Chuleh, Titanic long captain pa hile a du thusam tak un, kum bangzat hem long captain ah, long lian tak tak captain ah a la pangsa, kuang lian dang ah le kum tam tak hotu pen ah a la pang captain muan um ma ma, Edward John Smith hi a la pansak uh hi. A kuang, a long neite la a kisuang ua, a sung a sêmte le a kimuang ua, hi ban ah chun a sung ah, a long sung ah chuangte le a kiletsak ua. Tichun, kiletsak tak leh kimuang tak leh kisuang tak ah khan a khatvei khualzinna khan a chuang ua. Ahileh, tuni hin eima haw le kingaitua thak hitin, Khristian sungkuan ka hi nai, Khristian sungkuan hoi tak ah hung piang, hung seilian ka hi, ti in i kisuang kha em, ahiloleh pastor insung ka hi, kochuam upa sungkuan ah pat ka hi, ahiloleh tual upa sungkuan ah pat ka hi, numei lam lawi upa sungkuan mi ka hi, khanglai lawi upate sungkuan mi ka hi, zia gual insung ah chu hung kipandok ka hi, hung seilian ka hi ti hin i kisuang kha vem? Ahiloleh thawlawm thawtam inkuan ah pat ka hi, ahiloleh Bible he ka hi, Bible zilna a la nei ka hi, ahiloleh kochuam dan he secretary fel ma ma ka hi, ahiloleh chairman thukhen thiam ma ma ka hi, ti in i kisuang kha em? Ahiloleh zia kochuam upa, ahiloleh tual upa, ka he puai, numei lawi upa, khanglai lawi upa, naupang Sunday school lam zilsaktu ti haw chu a haksa di khat le um puai, ka kimuang khop mai hi, bawlkhial pua'ng ka ti a kimuang ma ma i hi em? Ahiloleh ka inkuan hung kipatna hi kochuam â ding ah le panna poimaw ma ma nei inkuan ka hi, kochuam le kei thu thu ahi, ti ah kiletsak ma ma i hi kha em tuni hin? Titanic lawngte a pat hin kingaitua vak, zillai vak la vak le hin ut a um a, i kisuang kha em, i kimuan talo kha em, ahiloleh i kiletsak talo kha em? I Khristian sungkuan long uh kha bang gual a hem, a sung ah chuangte chu bang gual mi i hem? A sung ah umte chu mi kimuang ma ma, mi kisuang ma ma, mi kiletsak ma ma i hi khâk uh leh, i Khristian sungkuan long uh hi Setan thepna hi pûk den a tum den thei hi ti hi ngaituana'n koi le hin ut a um a. I kimuannau, i kiletsaknau, i kisuangnateu hin Setan thepna tuipi chung ah ei tum mangpi thei ahi ti hi hun sin a hin Khristian sungkuan tinte'n ngaitua thak dingin i va kichial kit a. Tuni hin kingaitua thak hitiu. Khristian sungkuan tinte, Noah long kha tui a hung khang a, ahileh lei ah kipat in a hung kilap sâng deu deu a. Ei u le i Khristian sungkuan long uh hi khawvel gitlona tuipi chung ah hin a kilap sâng deu deu nam, ahiloleh Setan thepna tuipi ah tum den gua, tum den vang vang ah um kha i hi vem, tu leh tu i dinmun chu i he puai. Nang sungkuan dinmun ka he puai, kei sungkuan dinmun le nang le he puai. Kingaitua chiat hitin, i Khristian sungkuan long uh hi a kilap sâng deu deu le, Setan thepna tuipi chung kilap sâng deu deu le um hitin, kilap sâng deu lo ah, kilap sâng lo ah, Setan thepna tuipi thi gawte haw hung kinawk ah, tum mang vang vang ah um khate haw'n le pan la thak hitin uh, Jesu i chuan i long sung un puilut hitin, tak chuleh tum mang lo ding ah i hing hoi zing ding uh, nisin insung kikhopnate, anchang ham nasepnate haw in le pan la thak hitin uh, tum mangsak lo in kilap sâng deu deu zaw dingin tuni hin i vak kichial kit ahi. Lalpa'n i vak genkhawmte haw, Khristian sungkuan long bit tak ah chuang zing ah Setan thepna tuipi chung ah le i Khristian sungkuan longteu kilap sâng to zel thei ding ah i chan chiat uh â dingin malei sawmpiak hi aw.